Ini tiprasa dofarok no tuyoi nai chung oro kabangma dindorian wansuk laijak chung kaisa samung tangnani hinoi haifano chung o samung no chini kok bai samung no chung phunogoi maiya hingke miawo amtui no chini cherai rok chung no chini buma botol rok no ringkha chung miawo khorok ni buri rok phaya konoi chung oro kaisa committee gothon khaiga chini committee ni bumung hinjake tiprasa naikol nai bodol hnai chung bumung kaisa rilaikha hingke aro chung kok chap laikha chini atisha rok ni cherai rok tai APP ni cherai rok tai chung IWFT ni buri bodol rok chung oro phayoi tinjon awoi tinta group oi chung kaisa committee gothon khaiga amoni o committee ni bumung tang saibekha tiprasa naikol nai bodol hnai hingke amono chung bomtui khai chini tiprasa basarok chini dofarok kumajakno chung bahai khlai chung chini lamao chung lama kahamo tubui manai abono chung base khlai chung bises khlai mia okongno chung salaika salaimani karon kha chini basarok ani bo basatongo tai khorjan bo basatongo amutuino kabangma saya lamao thanglaiyo himlaiyo phailayo ni borok bai chini dofarni bororok buri basarok tonglai mane chalai mane nugoi tongo haipano chung kuno phanak amono protest khaimaiya karon hingke chini thani kuno phana kurei kuno power kurei kuno mungsapana kurei hingke chung aboni bagano tini naikol ma botol naikol nai botol hnai chung bumung kaisa chus khlaina laikha hingke chung amono chini trai basarok no chung control tonnani bagoi chung amo kok chap laikha miawo hingke chung 15 jona oi kaisa committee gothon khaika hingke aboni bisingo tai chini taibo chung kotor khlaioi chung taibo program kotor khailainai ajorawo chung taibo press meet kaham khairilainai tabuk sakai chung asuk hotat khai miao chung chonglai mani chini takhuk chini bipin bai bo thangnai 3-4 दिन sekango bo jemon Nehru Park ko bini kaisa bo bini mokolo hamia nukha nukmani yagulo bo borok no nijini borok noi kok sana thangtani bo aborok baise ang nono da jari tonjak nei rok bo sajagoi phaiga abo bini bokha dukho nangjak mani yagulo no bo chuno phun khaioi mia chung achuk laika hotat khaioi 2 din bisingo no ga aboni tuira chung dinaro press meet khailani hinai chung oro phailaika amo thane chini president ka ang nijeno sak anono borok chonglaikha cherai rok hingke vice president hingke Anjali Deborma tai kaisa vice president khorokni vice president chongkha Horjalai Deborma hingke general secretary hingke chini takhuk bipin Deborma hingke joint general secretary hingke chini Pohor Deborma assistant general secretary hingke Sumit Deborma organizing secretary chung tabuk bo bumung nailaiakho manlaiakho chung bo nailai rinai cashier podo chongkha chini takhuk Torun Deborma no assistant cashier chongkha chung chini bukhuk Lili Riang no hingke media in charge hingke chini Donanjoy Deborma chini takhuk hingke assistant in charge media in charge hingke Bibashu Deborma cultural program no naikol na bagoi chini bukhuk Sopnati Riang hingke awareness guidenar Sam Deborma office secretary Prosenjit Tripura joint secretary Denton Deborma amasuk no chung committee mia gothon khaimani chini bumung rok hingke next chini taibo chung asuk borok kombai chung samung khaiminya chini taibo borok nango chung taibo borok ro danai je active je samung khainai borok no nai no chung dalainai chung o committee khlaiman karon kha bishes kora sini borok no je tauno buni kubuni borok bai par logo bishes kora ba town logo onek somoy chung berajak nogo abo bere mane sini kono metaira bat chung park logo je emon samung haimau nogo borok no chung borok no abo sini borok ni bagai chung belai lasi ma singsa kok tamni hingka ang idani je tini bai 4 din mo tongo kaisa gorkha boste office thangai phirogoi phaipuro chini buri khoroktam tei borong borok khoroktam to borong ni khuribo chini buri rok asuk laijak hingka ang abono nugoi ani mokol naithokjakle ang borong nijini borok ani munai songkhane ang thangman pore borong ang kok sungman pore buri khoroksano saka nin nongre masari ton ang jespanang tongano ঠিক আছে aban nong charia ang abonang sikar khayo but bonang ani borok hininai saman bagai bo ulano challenge buri thang nonang nairinai amti rokhini ubuman pore ang jotoman chalaika kok je senior officer level ba INGB jara tongnai bai ang chalaika jeng i jinis tom buti khai jeng bo khaimanai protest khaimanai to borok saka jeng aro kono color naiya kono সংগঠন ya
o jaga ABP kwrwi kono atisa kwrwi kono CPM BJP Congress ni kwrwi जों आगे सिनि borok no manainai जों party जों abo সংগঠন যখন सिनि party ni samung जों party o khlainai কিন্তু आगे जों सिनि borok no manaikolnai o naikolna bagui ang joto baisongmai salaika kok pohor chini pohor bai salaika salaiman pore borok joto no ei jinis no sajakha ओंखाय जों मिया आसगoi salaika salaiman pore जों kaisa committee bo गठन ongkha tiprasa naikolnai bodol hinai amon pore जों tini phungo chini mebar sar je উপজাতি কল্যাণ মন্ত্রী जों ববাই থাङै salaiman pore bo nijibo sajakha jinis no sajakaisono প্রশাসন তরফ থেকে যতটুক সাহায্য খালাইনাই বসনো খালাইনাই কিন্তু जों समाजनि बागै सामं खालाय थांनाय আর आं तेगासा म सालामु सङो जों सुदु अ संगठन माध्यमे सुदु सिनि borok borong borok मिलिमानो सिमिया जों जारा टाउन सिनि borok जे नेशा कारबारियाव दंनाय स्टुडेन्टस बिशेष करे जों borokनि बागैबो जों सामं थांनाय इभेन पारा पारावबो जों जे कायसे एवारनेस ड्राग नामान थेका सिनि सरिताम खति अं जों फिउचार टाम खालायमानाय जों अ जिनिसनबो जों एवारनेस खायनाय आबन विभिन्न जों इमो चिन्ताधारा दङ सिनि जे सिन बिशेष करे सिनि जे स्टुडेन्ट न बुथै खाय बरनो जों गाहाम लामा फुनुंगमानाय गाहाम लामा दिशा फुनुंगमानाय जों सुदु राजनीति होया जों सिनाय गेसिन तिब्रासर बागै सामं गाहाम खालायनांनाय बरनो जों लामा गाहाम फुनुं माखासे सिनि फिउचारबो ता गाहाम आनसुकमाने बा नुगमान जों